Bueno, bienvenido ya a este tercer capítulo de Sonidos del Alma de segunda temporada por Radio ADN, y también un gran saludo a Fundación Mustaki por el apoyo y a todos los colaboradores de este gran proyecto que estamos haciendo aquí en casa por internet. Darío Aste, nuestro gran invitado hoy día, gran pianista, gran músico, gran amigo, gran colega. Hemos compartido también con Ergo Zoom, nuestra banda que teníamos antes de Rock Progresivo. Darío, ¿cómo estáis, Darío? Muchas gracias, Alejandro. Bien, estoy contento de estar haciendo música y estar activo, y sobre todo el capítulo de hoy que se viene muy bueno. Claro. La selección de música que estamos haciendo. Pucha, qué gusto tenerte acá en este Sonidos del Alma 3 ya. Bueno, en este programa que vamos a interpretar con Darío vamos a tocar música de Sorba el Griego, de los temas de Theodorakis de la película, arreglados también por nosotros. Cuéntanos un poco cómo fueron los arreglos de piano que hiciste para la cosa música de Theodorakis. Fue principalmente la selección de los elementos a destacar. O sea, en el fondo éramos una banda con distintos instrumentos y a mí la función fue armónica y melódica también, ¿no es cierto? Hubieron canciones en donde estamos doblando las melodías y al mismo tiempo hay que estar solventando la parte armónica. Correcto. Fue un trabajo muy entretenido y muy enriquecedor también como músico. Aprendí mucho, lo pasé muy bien, la gente, el calor, el cariño que recibí en el teatro también fue muy reconfortante. Fuimos a Concepción. Cuéntanos un poco la anécdota, cómo fue tu experiencia cuando fuimos con el sexteto, este sexteto que ya tenemos con danza griega también, ¿no es cierto? En resumen, lo pasé increíble. O sea, no es regalado, no siempre el equipo cohesiona tan bien. Aquí estábamos con 2 bailarinas y un bailarín, que eso también sumó mucho. Eso de tocar con bailarines en el escenario, la verdad es que nunca lo había hecho. O sea, es distinto que así como algo más de fiesta, como un par de chicas o chicos bailando, pero esto es distinto porque es como parte del show. Fue muy entretenido. Lo pasamos muy bien. Muchas gracias, Darío, por tu participación en este programa. Gracias por venir. Gracias a ti, Alejandro. Gracias a Sonidos del Alma. Gracias a Radio ADN, a Fundación Mustaki. Y bueno, maravilloso poder interpretar esta música de Theodorakis de la película Sorba el Griego. Y también vamos a tocar composiciones mías como Zeus y Espartaco también del sexteto. Así que disfruten mucho de la música. Muchas gracias.
Bueno, qué fabuloso, qué rico estuvo esta música, este concierto, disfrutamos mucho yo personalmente también. Y tener a este italiano en mi casa, Darío Aste, gran pianista. Pucha, Muchas gracias, Alejandro. ¿De qué, po? Cuéntanos un poco cómo fue tu experiencia, cómo sentiste el repertorio y todo eso. Fluyó muy bien como hemos tocado, mi querido Alejandro, desde chico. Nada, fue adaptar esta música que habíamos tocado anteriormente, ya tus canciones, los temas de Sorba, ahora a formato dúo. Es un desafío, por supuesto, musical y también como de seleccionar los elementos, o sea, de limpiar, o sea, de no tocar más de la cuenta y en el fondo al mismo tiempo hacer que suene la misma música solamente con dos instrumentos. Correcto. Gracias. Lo pasé muy bien. En el fondo el ensamble entre el piano y el buzuki, este instrumento griego maravilloso que viene directamente de Grecia. Es un instrumento que tiene 8 cuerdas y se combina con el piano de una forma muy bonita. Así que muchas gracias por tu participación, Darío. Bueno, están todos invitados a visitar nuestra página teferikismusic.cl y nuestras redes sociales también, para que puedan también escuchar la música y los videos que tenemos de Sorba al griego y todas las actuaciones que hemos hecho en diversas regiones. Un gran saludo para todo Chile y un gran abrazo para Radio ADN y Fundación Mostaki. Nos vemos en el próximo capítulo.